Tervist, minu nimi on Sten Tammik ja see on minu 2021 In The Bag. Alustuseks tahaksin ära tänada oma toetajad, Discland, Brotherhood of Discs ja Team Discraft Estonia. Vaata video kindlasti lõpuni, sest video lõpus on väike boonus, mille saad siis lehel phdiscs.com ära kasutada. Alustame siis kotist. Kotiks kasutan Grippi B-seeria kotti, mahutab minu jaoks kõik vajalikud kettad ja ka kõik muu lisainventari ära. Alustame siis putteritest. Putteriteks kasutan Challenger OS, Jawbreaker plastikust. Need on ainult minul puttimiseks, viskamise jaoks ma neid ei kasuta. Siis veel kaks Challenger OS-i. See punane on peamiselt sirgeteks viseteks. Ka Jawbreaker plastikust natukene sisse mängitud, lendab üsna otse. Ja vajadusel ka saab sellised pikemaid Anheuser ja Heiser kaari visata, et hoiab seda joont, mis ma talle panen. Siis on rubber blend plastikust, natukene elunäinud ketas juba, sellisteks pikemateks jumputideks hea sirge. Ja kui drive'ida on vaja sellist viset, mis tagasi ei tule, siis see sobib ka väga hästi. Lisaks siis neile hoian omal putteritaskus veel kolme sauni. Isiklikud lemmikud on Get Freaky, ehk siis Crystal Flex plastikust saunid. Need on mul kaks tükki kotis. Selline kuldne on rohkem sisse mängitud. See rohakas on siis vähe uuem, natukene kangema lennujoonega. Ja väga usaldusväärsed igasuguste silmastiku tingimustes. Ja kolmas on siis Glow Jawbreaker plastikust selline korralikult ära pekstud juba väga hea Heiser flipideks nii ees kui tagant käega. Oleme jõudnud siis keskmaketaste juurde. Need on mul kotis kuus tükki. Alustame siis kõige lahjemast. Mul on kotis kuus keskmaketast. Alustuseks 2019 aasta Tour Series Pass SS. Sirgelt välja visates läheb üle tagant käega ja jääb üle minema. Siis natukene stabiilsem on selle aasta Tour Series Pass SS, mõlemad siis Tim Barhami signatuurkettad. Ilmselt kõige kaugemale hõljuv keskmaketas minu kotis, et läheb pika lennujooksul kergelt üle ja oleneb kui kõvasti visata. Kui visata kerges Heiseri, siis tuleb ka tagasi. Kui flatilt panna, siis jääb vaikselt üle mineva. Siis tavalised passid. Need on samuti kaks tükki. Üks on siis Pauli Five Time. Kõige sirgem ketas ilmselt kotis, et otse visates lendab praktiliselt täiesti sirgelt, natukene läheb üle, aga natukene ka lennu lõpus tuleb see väike fade sisse. Ja siis natukene kangem pass. Sirgelt välja visates hajub sujuvalt vasakule, ehk siis lennu lõpus tahab vähe fadeida ka. Ja kasutan peamiselt neid ainult tagantkäega visates. Siis natukene sellised ülestabiilsemad on Pass OS-id. See on siis titaniumplastikust. Tugeva eeskäe viske puhul hüppab Heiserist natukene püsti. Tagantkäega pigem Heiserist püsti ei hüppa. Et selline mitte kõige ülestabiilsem, aga sa tead, et see ketas lõpetab alati siis kas tagantkäega vasakul või eeskäega paremal. Siis Crystal Pass OS on kõige kangem keskmaketas minu kotis, väga usaldusväärne igasuguste tuultega. Mina siis ütlen, et see on pigem selline pikem saun. Et võid panna kergelt Anheuserit, tuleb lennu lõpus ilusti flexist välja ja väga sujuv lõpu hajumine. Nii, oleme jõudnud fairway driverite juurde. Neid on siis kotis mul viis tükki. Alustame kõige alastabiilsemast, on siis Peak Set Heat, ehk selline kerge trickshot ketas. Hästi alastabiilne, tagantkäega flatilt välja visates, selline hea roller ketas. Et, ja igasuguste scramblemiste jaoks on ka super asi, et ei ole vaja rakendada palju jõudu ja mega hea hõljuvusega ketas. Siis jõuame minu isiklike lemmikuteni, Raptorid. Alustuseks siis kõige lahjem. ESP plastikust
tagantkäega, tagant või eeskäega visates selline väga korralik Heiser flip ketas. Maksimaalselt jõudu ei saa rakendada, sest muidu võib ka rollerisse minna, et üsna alastabiilne, eriti just Raptori kohta. Siis stabiilsuselt järgmine on selline üsna sirge lennuga Raptor. Praktiliselt see on, mille peal seda viskad. Võimalikult kaua lendab otse, kergelt võib ka üle minna, aga väga usaldusväärne. Ja siis natukene kangemad poisid. Ilmselt kõige suurem tööloom mu kotis on siis selle hooaja Ulibarri tuurseeries Raptor. Et väga kindel hajumine lennu lõpus, võid tugevalt visata, tead, et ketas tuleb alati tagasi. Ja siis veel sama, aga lihtsalt vähe värskem, ehk siis vähem viskeid näinud ja vähe üle stabiilsem, et kui on tuulisemad olud, siis pigem võtan selle kotist välja, et ei peaks muretsema, et äkki ketas jääb lahjaks. Lähme nüüd distantsidraiverite juurde. Alustuseks siis Hades, et pigem stabiilsem kui tavalised stockrunnid. Tästi selline flat ja pigem ülestabiilne, eriti Hadese kohta. Siis kindlasti selline Discrafti kõige pigema lennuga ketas Nuke ESP plastikust. Et sellise tugeva taganttuulega visates üli hea maksdistants ketas. Väga hea hõljuvusega vastutuulde pigem minu käega ei sobi. Ja nüüd oleme jõudnud Forcedeni. Neid on mul kotis 6 tükki. Alustuseks siis Nate Tossi Titanium Forced. Et see on vähe lahjem, see on vähe stabiilsem. Et pigem selline üleminev. See on selline ka maksdistants, aga ka sellise kerge vastutuulega kannatab visata. Ja Heiserist välja selline kuskil 150 meetrit. Siis ESP plastikust Force. Nõks stabiilsem, kui need eelnevad. Hea selline flat, ka eeskäega väga mõnus visata. Ja pigem selline stabiilsuse poolest keskmine. Siis ühed põhi tööloomad sellel hooajal minu kotis on jälle selle hooaja tuurseeries kettad, Presnelli tuurseeries Forced. See on vähe rohkem tööd saanud, ehk siis vähe pikema hõljuvusega ja siis roosakas punakas on pigem selline ülestabiilsem ja tuulistes oludes pigem selline go-to ketas. Ja siis koti nii-öelda meat hook glow-plastikust, ESP glow-plastikust Force, väga ülestabiilne, praktiliselt võib öelda, et see ketas ei taha lennata, et kui on metsik vastutuul, võid alati selle kotist välja võtta, ikka läheb sinna, kuhu ta peab minema, ehk siis vahet ei ole, mis tuul on, see ketas ikka Heiseri lennu lõpus ära. Selline oli siis minu 2021 in the bag. Kindlasti mine phdisks.com lehele, kasuta promokoodi Sten ja saad 5% oma ostult 31. augustini alla. Subscribe ka Margiti Disc Golfi kanalit, siis siin on igast huvitavat kontenti ja ka minu kanal siin, kuhu ma siis aeg-ajalt videosid panen. Näeme rajal!